Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 5 tarík Septembor 2024, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkan raijjor bútottún zulúm hónor zoriya kissú Rohingya Bangladecót góledde ítararé modot gorér Turkiye. Arkanot baki asé dé Rohingya ókkolóre Bangladec nogólibálla bóli elan gorér Mog bagiye. Bangladecór zobinor uore din bodin Rohingya ókkol góledde ennálla perecani zahér gorér Bangladecór bidec wozire. Israilor hámla, Folostini Gazzar maincór cóhid. Mootor hóbor. Hóboror tofsil. Arkan raijjor uttore asé dé Rohingya musolman ókkolór uore militari kaunsil loiyóre, Mog bagi loiyóre jenosaid zulúm ókkol gorí aiyér dé ennánolla bóliyóre olfo kissú Rohingya Bangladecór zobinor uore farádde e hálotor máze becá-becí perecanir sáte sámna goríyóre aiyér dé ennánolla bóliyóre házaror uore manúic ókkolóre Turkir torofóttun thíka dhái hoóde ibáye solifat ókkolóre modot gorí zadde ennánoré kemor bútottún ARC máze report diyóre aiccé. Septemboror 2 taríkor hálotor máze Bangladecót aiccé dé Rohingya musolman ókkolóre Turkir torofóttun soil ókkolóre modot gorí giyé dé ennánor fúañtiyana 980 femili foijjonto modot gorí giyé dé ennánoré yó elan goríyóre aiccé. Arkan raijjor Rohingya koumor uore Mog bagir torofóttun becá-becí zulúm ókkol gorédde ennánolla bóliyóre foranoré basaibálla Bangladecór ékule aiyér dé hálotor máze taráre Turkir torofóttun kissú zeddúr fare eddúr modot gorí zadde ennánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé AEN report. Arkan raijjo Búdidong Mondut asé dé Rohingya musolman ókkolóre Bangladec nozaibálla bóliyóre Mog bagir torofóttun ehónor thaimor máze elan goríyóre aiyér dé yó asé. Búdidong cóorót táke dé Rohingya koum ókkolólla bóliyóre bálayi torikar sáte Mog bagiye ham gorí zaibou en hoiyóre Mog bagir torofóttun elan gorí aiyér dé ennánoddú Búdidong cóorór máze gura gura dhái ókkol baniyóre ehónor thaimot Mog bagiye húkum gorí zadde ennánoré yó elan gorí aiccé dé ennánoddú Rohingyar fuainoddú Rohingyar bura manúic ókkolór torofóttun bálayi torikar sáte tarár fúañti ham gorí zaa foribóu dé ennánoré yó elan goríyóre aiccé. Arkanor Mondu cóorót Lapu Gongot asé dé Rohingya zonor torofóttun elan gorí aiccé dé ki hoilé añáráre fottí din Mog bagir mitingor máze dhaka, dhakaiyóre hoóde ki añáráre Bangladec nozaibálla bóliyóre hoó, añára beggún milizuli Arkanot tákiyum en hoiyóre Mog bagir torofóttun Rohingyare hoó en hoiyóre Rohingyar hórkoti goiye Mondur Daily Newsor máze zanaiyóre aiccé. Endilla Bangladecór zobinor uore yó din bodin Rohingya ókkol aibálla kucíc gorédde ítalla bóliyóre ehónor thaimot Mog bagir torofóttun Rohingya ókkolóre Bangladec nofaraibálla bóli Mog bagir torofóttun elan gorí aiyér dé ennánoddú bálayi torikar sáte añára beggún miliyóre decóre sóoli zaiyum en hoiyóre Mog bagir torofóttun elan goríyóre aiyér dé yó asé. Aró hoitó sadde Rohingya ókkol zetará begór boni giyói tará toitta kemor máze táko, aste aste nizor zagat nizor góror máze zaibar ezazot ó faiba en hoiyóre Mog bagir torofóttun elan goríyóre aiyér. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjor bútore din bodin ocánti ókkol óiyoré aiyér dé, ennolla bóliyóre becá-becí Rohingya ókkol górbar eri diyóre oinno oinno zagar mazé sára loibálla kucíc gorédde thaimor mazé olfo kissú Rohingya Bangladecór égule faraibálla bóliyóre Rohingya ókkole kucíc gorí aiyér dé, íbar mazé 8000 foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore aiccé dé, ennonoré Bangladecór hotá hoiyér bidec wozir Muhammod Mohammod Tohid Hosenor torfóttun mongolbar din elan goríyore aiccé Bangladecór zobinor uore 8000 foijjonto Rohingya góille de ítarar babote dui din tin dinor bútore bálai torikar sáte mocora gorí zaibo de enanore yó bidec woziror torfóttun elan goríyore aiccé de enanor fúañti ena Rohingya ókkolore Bangladecót gólibálla buliyore ezazot no dedde thaimor mazé ehónor thaimot din bodin Rohingya ókkol Bangladecór ekule gólodde enanore yó Tohid Hosenor torfóttun elan goríyore aiccé de yó asé. Endilla Rohingya musolman ókkol 2017 mazé aiccé de ítarar foijjonto wafes donor mazé Bangladec ehón nakamiyab de enanolla buli ehónor thaimot aró Rohingya ókkol Bangladecót gólibálla buli ezazot diya no zaibo hoiyore yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyore aiccé de enanoddú ehón noiya Rohingya ókkol Bangladecót gólodde ítarare cántir torof loiyore modot wegera goríbar babote yó honókkan rasta dahá no zar en hoiyore Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyore aiccé de enanoddú aiyédde dui dinor bútore bálai torikar sáte Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol loiyore mocora gorí zaibo en hoiyore Bangladecór bidec woziror hotá hoiya Tohid Hosenor torfóttun elan goríyore aiccé de enanor fúañti ena Rohingya musolman ókkolore wafesi dibar babote Mog bagi ókkol loiyore mocora gorónnan zoruri asé en hoiyore Tohid Hosenor torfóttun Septemboror 3 tarikor dino elan goríyore aiccé de yó asé. Arkan raijjor bútore zaga zaga lorai ókkol soli aiyédde ibár mazé beca beci zaga ókkol Mog bagir hátor mazé kobza ói aiccé de enanolla buliyore Mog bagi ókkol loiyore boiçókot mocora gorónot faida asé en hoiyore Bangladecór torfóttun elan goríyore aiyédde enanor fúañti ena Bangladec loiyore Mog bagi ókkol loiyore dhai miliyore hóboror lain ókkol kúli lono zoruri asé en hoiyore yó elan goijjé. Yián óiye de Bangladec riport. Folostinor Gazar mazé 24 góntar bútore Israilor torfóttun hámla goijjé de ibár mazé 33 zonor uore Gazar manúic ókkol cóhid óiye de enanore elan goríyore aiccé de enanor fúañti ena din bodin Israilor torfóttun Folostinor Gazar mazé hámla ókkol beca beci gorí aiyédde ibár mazé 40,000or uore manúic ókkol cóhid óiyore 90,000or uore manúic ókkol beca beci noromor hálotot gáil óiye de enanore Hamasor dhaktoror torfóttun Septemboror 3 tarikor din elan goríyore aiccé. Israilor fulic ókkolor torfóttun uddúa militari ókkole miliyore Folostinor Gazar mazé 24 gónta foijjonto hámla ókkol beca beci goijjé de ibár mazé beca beci cóhid óiye de uddúa beca beci gáil óiye de enanolla buli perecani zahir goríyore aiccé. Hamasor torfóttun din bodin Israilor uore hámla goríbolla kucíc gorí aileyó Amerika uddúa Briticor torfóttun bisar gorí dibo hoi hoiyore 11 mac foijjonto ógiyoi goi foijjonto aijjó foijjonto manúic ókkol hána fina, faní wegera, dabai cúr loiyore musibotot asé de yó asé. Ehónor thaimor mazé Israile engorí zodi Folostinor Gazar uore hámla gorí zadde óile Hamasor torfóttun kessú thaimor bútore zuab di zaibo de enanore yó elan goríyore aiccé. Yián óiye de Folostin riport. Motor hóbor. Rohingya koumolla lamba thaim foijjonto ham gorí aitó de Arkanor Mondu cóoror Hadir bilot tákito de ehónor thaimor mazé Saudi Arobor zobinor uore accíl de Dhaktor Ataur Rahman hóde yógua 28 tarik Ogost 2024or hálotor mazé Saudi Arobor Mokka Mukarramar mazé Allar hókume entehal formaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dhaktor Ataur Rahman hóde yógua lamba thaim foijjonto nizor koumolla buliyore modot gorí aitó de enanoddúa lamba thaim foijjonto koumolla buliyore báfa sinta gorí zaito de uggúa manúic ehón duniyaittún añára Rohingya koum beggúnore eriyore giyói de enanolla buliyore fura Rohingya koumor hañsé femilir torfóttun mogfirotor duar arzu goijjé. Arkanor zobinor uore táki toloti nizor koumolla buli báfa sinta gorí zaito de uggúa manúic de de ennánoré yó Saudi Arabiyar zobinor bútottún ARC mazé riport diyóre aiccé. Lamba thaim foijjonto kemot asé de Rohingya ókkolólla bóliyoré yó báfa sinta gorí zaito de Dhaktor Ataur Rahman hoóde eggúa accíl de ennánolla bóliyoré yó koumor torfóttun eggúalla becá-becí dua gorón sa. Yián óiye de Saudi Arabiya motor riport. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre de dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.